sõjaväes oli niisugune halb kogemus, et nad nagu varastasid seal padruneid salaja. Keegi mulle ütles, et siin plaanitakse maha lasta. Lihtsalt ma ei meeldid neile. Aga noh, neil ei, nagu ei läinud see läbi, et siia ma ei näe kõnin omal jalan. Siin on kaks hobust. Üks sihuke uhkem, teine nagu poisilikum. Puutööd hakkasin juba tegema, nikerdama just hakkasin tegema lapsepõlvest saadik. Isal oli puutöö asjad ja ma olin vist 10 aastat vanagi, kui juba mingi väike puutöö ikka käis. See olen mina siis. Ma mäletan, kuidas meid pilistati sel ajal. Ja siis nagu oleks tahanud ka need patsikesi seal, neid tutikesi, mis seal peas oli. Ma sala ikka proovisin neid. Ja siis vaatasin peekis, kuidas oli. Lastaias ta oli mul ka selline, et ma millegi pärast mängisin tüdrukutega. Ma ei tea, see oli nagu kuidagi nagu... Ma ei oskagi seda seletada, ma lihtsalt mängisin tüdrukutega oligi. Kasvatada võtsid küll käes kine, mine ikka mängi poistega, aga lõpuks ikka leiti mind tüdrukutega mängimas. Aga tagant järgi, noh, loomulikult ma sain aru, et mis oli tegelik probleem. See vene ajal ju sellest ei räägitud ka üldse. Lausa võisid hullumajja panna, ma arvan. Kui sa ei saa oma elu elada, siis on piin. Kui ma olen püüdnud teiste nagu tõestada, et ma olen keegi teine, ma olen tegelikult oma sellega väga-väga palju probleeme tekitanud. See börsipaar on minu üks kõige olulisem koht, mis muutis minu elu. Ja kuna mul see tantsim asi meeldis, siis see natuke ikka naiselikum oli võibolla. Siin käib igas sorti inimesi, eestlasi, venelasi, soomlasi, inglasi, igasugused. Isegi India mehed on siin käinud. India mehed on arjunud, et naine on nagu, kui mulle ütlen suss või mina ei tea, keda võib kasutada ja kamandada. Näitav küll India filmis on ilus armastus ja kõik on. Aga tegelikus elus, mis on India mehed, et siikuses naiste vastu üpriski julmad. Tegelikult ei tohiks nagu puulutada, võtsis kohe julmad nagu rinnas kinni ja kohe pigistas tugevalt. Et ei tohiks niimoodi olla, et mees on võimukam või keskija või midagi sellist. Ma olin 4 aastat, tantsisin siin pidevalt. Aga kusjuures, noh, muidugi meil oli selline kokku, et keegi reklaaminud, et ma olen, kes ma olen või midagi, ma lihtsalt läksin tantsisin. Mõni sai aru, mõni ei saanud aru. Ja siis nüüd on niimoodi, kui tõesti keegi tellib, siis ma tulen kohale. Siin, noh, jah. Aga ma olen aru saanud, palju mehed imetlevad küll mind. Ma olen massaasid, kui teen. Mehed, kes tegelikult enamus keevad, on tegelikult heteromehed. Kes tahavad sõna otseselt ikka tugeva piinamist? Näiteks ma tean, et nad on võimuka, nad on mingi kõrge positsioonil ja kes, no, nagu bossid või. Ja siis nad isegi tulevad lihtsalt ja siis no, tunnevad, mis tunne on nagu ennast alandatuna tunda.
siis paljud küsivad küll, et äkki saab selle intiimteenus ka, ma saan, et ei, seda ma ei tee. Mõnikord küsib. Meestega võib niimoodi mängida, aga päris seksin välja kohe kindlasti mitte, et see on... Ei paku mitte midagi meeldivat. No ja see on võibolla ka selles peas kinni, et... No, kuna mees sugu on mind nii palju piinanud, see võib ka see asi olla. Jah, hamba kaotasin siis, kui tuldi kallale ja siis kuski 15-aastased üks löödi esihammas välja. Ma olen õppinud naeratama teistmoodi. Siin eelmine aasta oli isegi mingi kamp oli ja ikka noris. Üritasin nagu norida. Mõtlesin, et olen nagu liiga välja kutsu. Riietus nagu kooti likka. Aga nemad sellest stiilist kui juusis ei teanud midagi, ütlesid sutska. No litsiket või midagi sellist. Nägin ühte artiklit samamoodi transseksuaalid, kes juba nagu vahetas sugu ka. Siis sain aru, et see ongi see, mis on minu ainukene võimalus normaalselt elu üldse elada. Siis ma ei tahanud sellise, nagu seda rõvedust eriti näha, mis on kahe jala vahele. Ma pole kunagi mees tahtnud olla. Sest ma usun, et see on looduses kaasa antud, et kas sa nüüd sünnid poisina, sünnid tõrukuna, sünnid homona, lesbina. Siin ei olegi valikut. See tuleb tasapisi vaikselt, sul tuleb tegelikult välja. Üritasin maha surul, tegin mitte ainult endale halba, või tegin ka teistele halba. Et inimesed ei saa sellest aru, et mida ainult Eesti inimesed. Kas palju on neid? Ta ei saa mulle öelda, et see on su peas kinni, et sinu see loll mõte kõigest. See ei ole loll mõte. Mina oleks sellest jama tegelikult tahtnud, aga paraku ma sündisin niimoodi ja ikka tulen nagu võitjana välja, teen ikka seda, mis mulle meeldib. Ja täidan oma unistused ära.